Ну, мне бы тут. Нам же уже давай бульга, не слоют. Да мне бы растирать. Если у нас есть вишка, это все же узкое кое. Я пишу, вот я кое кое. Это все, видишь, ты ралю сильно. Ei, nu, vaata, me oma vahel üldse eriti sellest teemast ei aruta, kõikis tulevad. Jeesuse poeg siin, raid. No, mis ta muud oskab öelda, vaata, kõigepealt ehmatab ära, raid, nii kui sisse tuleb. No, kas ma päris jääda, ma olen näinud ulemaidki asju, aga noh, arvud ka natuke imelik mõnega. Ei, ma ei saanud, et kuradi iga, kuradi ei tea, kus kuradi põrandajalt tulla, raid. Välja rolinud, näin nähdan, kui juttu räägid, siis jääd oma inimest aru samal. Aga no, Tiit oli näinud siin, mis tellegi. Kui esimest korda tuleb, niimoodi kuredi lähed ukse peal ja kui tuleb niimoodi päkapik ka sulle vastu, kus on raisk. Tund pool pimedes koridoris, kui sa selle vastu läheb, täitsa kui raadi puts. Ega seda süüd ei ole. Ma leidsin veel hea uudise ka. Nüüd vaata, ma olen, ma tegin mitu aastat tagasi, hakkasin, rääkisin igal pool, kus ma käisin seal välismaal, et no, tuleb teha niimoodi, et need usklikud kokku kutsuda ja neile anda neid maagilisi seeni, vaata, neid aineid vaata, need hibid võtsid, et kõige usuliidritele anda, no, need, kes on, et siis on kohe näha, mis teema on. Nüüd võeti käsile John Hopkinsi ülikool, mingi tipp, mingi teadlaste ülikool, kutsus kokku igas sen budistid ja katoliku preestrid ja asjad. No, ja andis neile neid aineid. Ei, ma ütlen, kus osariigis või kus... See on, ja nad, see põhitest toimus New Yorkis. Ja siis pärast see teadlaste ja need andmed üle või kontrollida seal Londonis kuskil mingi tipp ülikoolis. Tänapäeval kõik on käib. Ja siis kui teete, aiti neile need asjad kätter, et tõmbasid sisse endale need värgid. Ja siis olid teadlased imetasid. No jah. Ja siis selle lõpu tulemus on niimoodi, tuleb välja, et see asi pani need ise ennast aru saama, et nad päriselt usuvadki seda asja, mida nad räägivad. Hakkasid aru saama, et nad päriselt ka usuvad seda, mida nad ise rääkid. Siia ma olin. Jõuke üllatus oli meestel. Ai, ma kõrred, mina ei teagi, mis kõrred, hakkab see haigustuna. Üks mees oli kõrred. Vana vene ajal juba ma teasin. Üks mees oli, mis see oli? Aevastanud. 50 aastat jõtti, ainult aevastanud. No, tervis, tervis. Aga see oli, mis tervis, tervis. Aga see oli vene ajal. Et no jälle oli niuks Guinnessi rekordi käest 50 aastat. Ta sai nagu Guinnessi rekordi raamuse aevastamisega. Järjest ainult aevastanud, 50 aastat jõtti. Ega ta mis moodi elu head ei olnud siin? Ma ei tea, kuidas, aga noh, oli. Ja seal on need, siin Eesti rekordid on ikka võimatud, need rekordid on, aga noh, osad, noh, meie omasid mõsed mõned. Jah, ma ei tea, hamburgeri söömises, kuni milles iganes. Aga seal on mõned küll. Üks üritab teisele suhul, et 3 minuti jooksul 10 korda, et püüab sinna. See on rekordi, maailma rekordi. Ma mõtlen, et seal peaks eraldi raamatik olema, mingid asjad, mis on praktilised asjad ja mis on idiootsed. Eks seal põled, seal kõik idiootsed ongi. Noh, seal ütleme need, mis praktilised, ütleme, maailma rekordi, need on hoopis teised raamatud ja niuksid, mis on, noh, reaalsed ja niuksid, noh, ütleme, noh, normaalsed. Noh, ütleme 100 meetrit, kui kides jooksid, need on. Aga noh, kui see üks sülitus, sul on suhudides. Ja püüab siin. Noh, herra. Kolme minuti jooksul püüdis, kuna 12 netsu või seda, kuna täti püüdis kiinni. Igasugused on. No umbes niuksid rekordid on. Antakse eetri aega teile ka võtta. Antakse neile eetri aega ka võtta. Kolme minuti jooksul. Eetri aega on. Ja siis, kuna igasugus spetsialistis. Ülikooli haridusega. Jah, need on kuradi kohtunikud on seal. Miks see erivad ära, kas ikka on nii või ei ole. Ja igasugused, no ei seal võimaldud, right? Vaat see on nii kallis raamat, see on nii paks ka. See on see kuradi varsti, et neil vaja nagu entsüklopeedia, mitu välja annad, see on nagu edede. Ongi, no seal igasugused rekordid on, right? No vaat mõni lööb üle ja enne mõned rekordid, right? No seal on võimaldud. Vaat, ükskord ma nägin ühte asja. Ma ei saa siin, ma olen järgi, kas see oli must kunst või ei olnud.
üks kuradi, ma ei mäleta, kas oli Ameerika või Kanada, pani münte kaitse, viiesed, kümnesed, ma ei tea, mis mündid seal Ameerikas on, noh, väärtuses ma ei tea. Ja vali kõne, seda tõi, no üks, mäletage, sus 10 tükki, meie salle, seda tõi. Kõm. Ja mees ütles, ma panen kõige väiksemust, aga meie on seal 50 ja seda, siis tegi nii. Viiene tuli, tegi, kümnene tuli. Ja on nii kosks nii no, ja kus tuli maus niimoodi, natukene seda ei keera. Siin. Pidi ikka oma siseorgan ikka väga eri muud tundi. Järjekorras panin, noh, et nii kogu aeg kõrgemus. Ja järjekorras, alla neilas, noh, niimoodi nagu oli. Ja kohe näitus, no see võib telekat... No tänapäeval muidugi kõike saab telekat näha, aga no võib täitsa uskuda. Aga ei, aga mees tegi... Ja... Kümnene tuli, tegi... 15. Ja kuidas maus neid kõrjad seda segamine ajal? No samamoodi on juba, et seal videokamer seal, et inimesed oma võidi mõtte jõuga panid paperi põlema. No kuidas nad seda teevad, noh? Kuidas teevad, noh? Ei, seal midagi muud ka või kõrge. Aga see mündidega oli küll. Aga et ma siin mõni mõtlen, kuidas saab niimoodi olla. Ja neeles alla läsi, et üks laual võtsid, noh, niimoodi. Oleks veel sedasi võtnud juhuslikku välja. No, niisama välja võtta, ikka kunstida. Aga ta võtis sedasi järjekorras, noh, et 50, 15, 20. Siis on ka tead, kui peen raha kassat vajad, aga lähed bussis vaja tagasi anda, siis kui... O, sul on 25 vaja, jah? Oota. Oota. Siis pileti müüa järgmist peast maale. See ameti vaha pandu seal. Niisugus segane tuleb. Ja oli jah näitus. Vaid sellest ma aru ei saanud, et kuidas see saab olla selle? No kõiki saab pette igasugus, noh must. No jah. Võist siis rikkedega ja kõik. Aga ei, no mine sa... Ei. Ja kõik ka pettus pole, ei nüüd hullu meelselt olukorda. Ei, no vaiskus on ka seal palju. Valskus on rohkem kui ruula eest, aga vaat see põhijama on see, miks see valskus peaks olema seadusega rohkem nagu reguleeritud. Et igast ägedad asjad on, mis selle pärast jäävadki nagu avalikustamata, sest kõik arvavad, et võibolla on ka valskus vaata. Ja mingi päris mees võibolla oskab igast ime asju teha selle. Ja seda mõeldakse, see on natuke... Ja nagu... ja siit viiakse üldse juba... Ja pärast kui aru saavad, siis ei ole juba. Või no, agentidel on hea need kordid. Jah, saime kuradi ühe endale siia laborisse kinni reis. Nii me hakkame siin keerema nii parbaital kuradi siin. Kuli me saame kätte selle viimase kuradi. Nad usuvad lükest asja. Kõik on mingi igasuguli. Kõik ei tule meelde. Eile kukkus pea lõhki, nüüd on aga siin ei näe, et juba kõrdi rõmeldi kinni või tuit panni siia, rõmeldi seitse õmblus ja siis panni niimoodi läbi plaasterise peal aga see tõmmati veel kolmekordselt sõrdi läbi nahasti Ossal roh! Nüüd tähed, kui mõnd süst ei tulla midagi kahe nädala pärast pidi minema siia kõrdi perearsti Vaadad, purjus peab kukkus ka ja juba paned kohe uue hinna järgi Ei, ta tähed, see ei lõntu süüa tuli Ei, sa olid veel siin, mis oleks lõtu liian. Ja ta kaks trepi aastat tuli jäänud, et tuli juurde. Ja ma ei tea, kuidas ta nii pulli, ma saan saada üks näupuruks kukkud. Ja siin, aga siin, nii kui kuradi see kuradi patsmanid või suksmanid. Ja minu kõik tukt on siia keset peale. Jaa, ta ring sisse jäi, sa pead kaela kära murda. Ei, üks kaks trepi aastat jäi koper, kes oli pulli. Et siir oli, ma tean küll, meil jäi 3 € järgelda üle järgelda, ei saada, kukkus peal õhti, kiirabidus mine. Vaat see oli kutsud, üli, vaat see suur mees, jalgata, ma ei tea, kui teisel või kolmandel või kodusel. Siin ka istus üks kord, paksu. Kõne on kõrani Margus. Tilukene jah. Tilukese maailmine. Oli jah. See oli kuskul kiirabi, mis kiirabis see hõmmeldi kõim. Ta on vendele paid, vendele siis ära tõi.
Sa kui tahad muga homme teha, Tallinna sa tahad tulla, lähme sinna õigeusu kirikul on suur riitus. Seal panevad püha salve peale, mida... Mis ma tulen teha? Ei, ma maksan kinni või? Sul õlut ka tegu. See on niimoodi, et see õllistamine on 8 eurot ja ma mõtlesin, vaatasin, et piletid maksavad sinna vist 6 eurot on ühtegi seisnud. Kus ma olen? Ma maksan kinni või? Ei, kui läheb kaks õllut teie peale, siis ma mõtlesin, et kõige lähme vaatame. Ülikonna selge mulle. Ei, noh, paneme, mis on või? Ei, ma võin tulla üle. Teeks nukest pulli või? Siis palju sa linnas ikka käinud oled seal ikka aega pole selline? Kuule, ma ütlen sulle ausalt. Läbi olen sõitnud. Matusel käisin mõningast tagasi, aga päris linnas, oma jala peal ma ei olegi. Krooni ajal käisin viimust. Noh, kuule, siis võid püha küll või? Ekskursioon. Jah. Nüüd on joopis uued majad üleval, saab palju nüüd läikida. Mulle nii palju kui teleks näed. No, siis teagi enam kõrtsi, kus on. Teeme ära pulliga. Sul on see omseks, on sul juba see viis seest läinud, ega sa on pohmukat ei ole. No, väiks õlle ka teeme võtama. Õlle ikka leiab. No, ega rohkem tahagi. No, ära õlle lõhti, hommikul ära ma võta õllet midagi. Ei, mul pole midagi. Aga peale kirikud seal... See on pikk võist tuleb. See, kes sul üles mingi. Ei tea. Ei, ma panen üksi üle. Aga muidu, kui sa oled suga koos. Aga sa on üksi üle. Rongi üle. Ja rongi, või? Ma polegi seal... Hommikul kell 6 hakkab minema. Ma tean küll seda rongi. Aga ma pole korgandiga veel sõitnud. No, siis on mitu uut asja korraga. Ja siis ma pärast teen veel seal oma mingi pangasähkendusi linnas ja pärast ka õhtul tuleb raha. Aga raha sõid nii palju. Leia. Tuleb raha. Näe. Teate, ma küll suitsu kõrvad põld. Aga no, ma ei tea seda sulle näida, seda vene keelt ei jõustu. Mul on ta säästuba säästlikust säästmisest elame. Ikkagi. No kuidas see pilet maksab ka? Ma ei saa veel pensioneri pileti ülesegi. Poolsest aastat veel. Ronkad rongi nüüd. Ei aita. Aga seda, mis rääksin, ma käisin kärus tööl. See vene sellega suhtlaatu vene rongiga. Tulis läksin hommikul, no ma kuskil oli 6.50. No 8 pidi tööl olnud. Oli raha, oli ei olnud, aga tegi seal tamburis suissu. See müüdi, siis müüdi siit raudsejaamast müüdi ka pileti. Aga noh, ei hakkanud ostma. See kui oli pileti kontrolli, konduktor oli, vahest oli meesel, aga vahest oli meesel. Kus sõidad? Raapis. Ei sõidad, aga kuskil pileti ei olnud. Ei sõidad aplasse midagi, kerus läheb maha. Mul põlki kogu. Ja tuli tagasi. Vahepeal oli kolu peatus, see kadus ära. Seda ei olnud. Tulin jälle kärust ära, kõrred. Tegin jälle ka kampur suitsu. Ja pileti müüja tuli, kus sõida. Peatid ei olnud. Ei ole, raha palju. Kus sõida, kus ei Viljandis. Ei sõida Viljandisi kuskil, tulid läheb maa. Tuli nii õige. Tõmbasin, aga pärast ei paha jääda päris. Mul on nemoodi olnud, et mul oli nemoodi, et mul konduktor maksis muuest ise kinni ükskord ja siis ma ütlesin, ma kannan ta sulle pärast raha üle nagu isiklikku, anna oma isiklikku kodu arvele. Siis ta vaatas väga imelik pakkumine ja siis pärast käntsin üle talle raha. Aga see pärast sai see märsti rahvas, see Türis tuli Viljandi rongil. Viljandis tuli, seal ei olnud konduktorit peal, aga siia tuli. Türit tuli peale ja see hakkas kohe puistama terve, noh, kõik terve rongi, sa teadis, et noh, kui keegi kuskil vahepealt ei saa piletid osta. Ja siis aga ma olin seal tamburis ja rääkis, kus läheb, ma ütlesin, et Viljandis. Ei lähe kuskil, et Türit läheb maha, ma ütlesin, noh, otta. Ja seegi, Tii oligi vaja. Ei rohkem tähtnud. Oleks öelnud, Käremele või mis siin Viljandis mulle jääb. Siis kontrol mõttes, aga ma ta tulle tegin, kuidas ta sõlt edasi saab. Sa võtledki niimoodi mulle, Viljandis ei lähe sa kuskil Viljandisse. Terim läheb maa. Ja pärast ta sai aru juba selles nipi. No ma sõin see pidevalt. Tegelikult vahest oligi, ma mäletaks, see oli 45
kopik või noh, euro, mitte euro ei olnud, see krooni kopik, see oli, ei olnud rohkem oli, noh, see pole olnud. No raha oli, aga põhimõtteliselt juba asartakesed. Ei, kus vaja, mul kui ma noor olin, kui ma veel päti tegin, siis mul oligi, see tuli välja pärast, hakkasin mõtlema, see oli asardi pärast enam. Ja ma tegin, meil nende asju vaja ei olnudki, noh. See oli lihtsalt, et põnev juba, aga võidib, või siis läks vaja põnev. Ma sulle rääksin, kuidas me sõitsime põnev, kus oli käigest, et elektron tehti asjad Tallinnas. Päti tuli niimoodi. 6-7 aastat. Kõmalki. See kuradi kontrol läks seda taga ajama rääkida. Ja just oligi, saime sinna ka, me läksime maa nüüd õigem näe. Aga see läks ääne mul pilet siin. See ainus pilet oli. Kaval värk. No mõnugi oli täpselt oli arvestatud, et las ajab seda taga, et meie ei jooksud. Ja see pani jooksud, tal kontrol mõtlesin, meil kõigi piletid on, et seal pilet pole. See jääks taga seda. Ja see süsteem ei nii lihtsalt teatud olukord, nii lihtsalt mitu pidi tõmmata, et see... Aga võibolla järgmine kord, see oleks maija või rohkem, siis paar korda käsime just. Ei noh, iga trikki tuleb ka paar korda kasutada, muidu kui... Ei, ta võiks ta juba aru saada. Aga see hakkas kohe seda jäles taga ajavad. Vaatas, et meil on juba kõik rongi veel maas. See võtsi pileti välja. Mis ära ajaks, kui kuulsin ma ei tea, mis nüüd ütles. Eks see võtsi see pärast kontrolli sügama kukada rohta? Muidu. Meeski rahvas on kõige. No see on umbes nagu vaata see, ma pärast seda Einar Langeb meil lasta. Ta oli pead lood Einar meil on. Ja seal üks oli see lukus ka, et ta oli üks mingi usklik mees. Aga noh, et vale teda ei luba vaata, noh, et isegi valged vale mitte. Aga sükkud politseelika jääst, noh, et seal teile tagad oli tahes, siis kuskil mingi sinna panna. Ja siis ajab see teest ära ümber nurgare ja kohe nurga taga keerab ennast rahulikult ümber ja hästi rahulikult kõnib, kui tavaline kodanik seal mingi loeb mingi ajalehte. Politsei tuleb nurga, kuule, kas nägite siin kedagi jooksmas? Ja siis ütleb, kui täitsa ära, kuna ta ei saa ju valetada, ei saa algat. Jah, nägin küll, see, keda otsiti, oli just hetk tagasi seal nurga taga. No, mis on teel? Ja kõndi siis edasi. Need politsiikud panid mõõda nurga taga edasi, sinna jooksuma otsa edasi. Aga tõde, et oli, ta oli seal nurga taga hetk tagasi. No. See, keda nad otsivad. Mul on üks jõud käiva, mul ei tule praegu meelda umbes samasugune. Ei tule praegu meelda. Aga kui ta tuleb. Ei, ma hüppan duši alle korra. Okei, okay, homseks lükkan veel natuke enda vett pähe. Tegab must ei olegi, aga lihtsalt. Kõne, tegu ma peal ülikonna juba tunnust. Ma saad kohe ülikonna. Ei, vane, ma viid ülikonna. Ma tavalise viides. Jah, ma pean kahvist välja. Ma olen ikut. Ma olen tõrgul kõrge. Või tegi viisest kinnitele. Mul see nüüd kutid viisid mu rätiku ka minema. See oli hea suur rõud rätiku. Ja see, mis sa olnud tõid. Ei tea. Aga mul veel üks väite on. Ma ei ole huvide, et see kurat Raini ei ole üldse siingi. Kus ta kurat üldse on? Viimati teile nägin küll, seal tagatoas oli seal mõned tagad tagasi. Kus pool? No seal päris taga seal selle kuti pool. Aga no. Siin ei käi üldse. No, see on siis, kui välja laenad raha, ega siin inimesi käi sul küll aastal. Kui lahti tahad, siis ära võlga tagasi küll või jääbki või võiks võlga. Aga jah. Ei tea, eks ma ärindab seda pesumasina ära. See tundub, ma vaatsin, käsin ükskõrge siin ka seest. Ma ei oska jõuda võidugi, eks see tuleb puhastada seda. Jah, ikka saad nagu puhastada. Kui kuradi tropid sees, noh, riietus ikka tulevad niimoodi. Villas pesu ka veel. Võibolla see tassi, mis vahepeal, me peame selle mõjast tassima hakkama. See on hea ligidele autokule tõsta kohe. See on juba iseenesest. Aga siin on, vaata, noh, sa ei tea. Panen supi külm kappi, läheb paha. Panen külm, ma panen, aga see on minu mure. Aga
Ah, kurad, mis on nüüd oos? Ma unustasin jälle. Ei, no vaata, jutu ja joogi ja vahest tunnud. Aga muidu siin on kõrval, kus tuuakse Soomest ja neid remonditakse, neid igasugud pesumasineid ja ja ma ei tea, mis inna või päris... Ainu seda, kui tassida küll kuskile ise ei viitsi rõh. Ei, mitte. See sütli.